अतोप्पा मसक खंगदबा मरै बाग मरम दमस नतबा मणिपुर इतिहास खंगदबा कुकी मसा रिफ्यूजी है ममिंग डॉट हाइरुबदु एंगोंदा लाइफ थ्रेटन नेबा एनीवे तौजसनु ngasi isa singi national gi convention ai kai gi haiba sirusu imai lebai damta sin haiba fibam da lakjabani adugi conflict asidi yamna dreaded oiba yamna violent oiba community basis ta hariba me ahumgi conflict ase kuki amadi maitai ijinaw gi marakta thokpase asu kimatik yamna su nungaite it's very unfortunate huinau sauna ba yogo huibu chi haibdo natro am I right or wrong everyone foreigners sing na ikoi manipur lepak se kain ba silakba nang ikoi ngasi nupa mayam na thore nupi haiba yaudragadi jiba haiba se leiroi nupa khakna ikoi prithvi semba yaroi aduna haijage women takes important roles in the world. It says in Manipur, women stand in front, makwang da pangchet laksi laga, and fought for our nation, for our motherland, for their children, the pillar of nation, future generation ki damakta. Hanagi lanji du taudro. Any Manipur gi issue ma tora, ikoi nupis na mang da thora pangchet laga, ikoi Manipur gi nupi la. Tauna paraba hanubi ima mayam sina mata mama yengo. Ngasi maksu ikoi hariba metri incident sida ngasi tha manga phajil laga dore. Aduda 70% sa ikoi nupi ne ba phangchela ga thorei bese nupa na 30%. Chingdana leibaduna rongmai kaure beli dele amna kabui mitai amatani kabui rongmai amatani aduda different kaisu leite ikoi ge jelengrong nupi dusu ikoi hanja ai ngasa hariba imarani gaidilu who fought against the mighty British to save our Manipur, our nation. Lai adugi sumathakta nupi singi thauna, ima singi thauna. Ayabi personal kharana mahaku nupi oibigi izapun namza namthek tobiki baduda kabui mothers na songchile case to paire case to ikoi Manipur itihas ki oina life imprisonment ihana na toki base kabui mothers khakta na fight tawra ngampon nate Manipur da leiraba ima sing gi sangstan mayam se koi khusam naraga fight tawra kibni aduna nupi singi thauna panga nupi sumi mirai bigino sosti angang popu matam da nupa po ga sosti chauna tawba nupi po sosti pik na ga sonju sonba leine masi adumaina aniam awang thambigino